לאמיר לערנען בסייעתא דשמיא די ערשטע שטיקל נועם אלימלך אויף די פרשה. מ'וועט אנהייבן מיט א מעשה, צוויי מעשות, א מעשה שהיה מיט א מעשה שלא היה. א מעשה שלא היה, מ'דערציילט אז ס'איז געווען אמאל א מענטש וואס איז אראפגעפאלן פון דאך, א ריזיגער בנין, דרייסיג שטאק, און ער האלט אינמיטן פאלן, איינער שטעקט ארויס די קאפ פון פענסטער ביי די פופצנסטע שטאק, און ער פרעגט, זאג יענקל! וואס הערט זיך? וואס איז מיט דיר? וואס פאסירט? זאגט ער, ביזדערווייל איז אלץ אין ארדענונג, ביזדערווייל איז אלץ בסדר. ער וועט אנקומען אונטן וועט מען זען, ביזדערווייל איז אלץ בסדר. דאס איז א מעשה שלא היה. אבער ס'איז דא אויכעט א מעשה שהיה. דערציילט אז דער הייליגער בארדיטשובער איז אמאל אנגעקומען אין א שטאט, און ס'איז געווען דארטן אין שטאט איינע א מגיד האט גערעדט, יענע תקופה האבן זיך געדרייט כל מיני דרשנים וואס זענען געווען מגידים, און זייער פרנסה איז געווען אז מ'איז געקומען, מ'האט גענייגט דעם קאפעלוטש דארטן אנהייב בית מדרש, מ'איז ארויף אויפן בימה, נאכן קריגן רשות פון דעם גבאי, פון דעם פרנס, ווער ס'איז געווען אחראי דארטן, און אנגעהויבן רעדן א דרשה. און זיי פלעגן רעדן, און וויפיל זיי האבן מצליח געווען צו מעורר זיין די הערצער פון דעם עולם און צו מוסר'ן דעם עולם, איז די קאפעלוטש דארטן זיך אנגעפילט, און מענטשן האבן אריינגעלייגט געלט, דאס איז געווען זייער פרנסה. שטייט דארטן איינער פון די מגידים, און אזוי ווי ס'איז באוואוסט די מעשות, פלעגן זיי רעדן גאר שארפע מוסר, און ער רעדט מיטן עולם, און ער זאגט ווי שלעכט זענען זיי, און ווי ביטער זענען זיי, און ווי דער רבונו של עולם איז אויפגערעגט אויף זיי, און זייער תורה און זייערע מצוות און אלץ איז גארנישט, און ער שמייסט אריין דעם עולם געפערליך. שטייט דארטן דער הייליגער בארדיטשובער און ער זעט דאס, און ס'שטערט אים, ווייל ער זעט אז וואס איז גורם צו די אידן וואס זענען דא איצטער דא אין בית מדרש, איז נישט אז זיי ווערן נתעורר צו לערנען מערער, צו דאווענען מערער, צו מאכן מער צדקה מיט חסד, די וואס וואס פאסירט פון זיי, זיי ווערן צובראכן, צושלאגן, צופאלן, זיי האבן נישט קיין כח צו גארנישט מאכן ווייטער, זיי אינגאנצן, ווי רופט מען עס אין ירושלים, אינגאנצן קאלאמוטנע, זיי האבן נישט קיין כח צו גארנישט טון. זאגט דער הייליגער באשעפער, האב רחמנות אויף דער מגיד, העלף אים זאל ער האבן פרנסה בשפע, זאל ער נישט דארפן אויסמוטשן אידן אין אידישקייט, זאל ער נישט דארפן אזוי מזיק זיין פאר אידן זאלן זיי נישט קענען טון דיין רצון, העלף אים, העלף אים זאל ער מאכן די געלט גרינגערהייט. צווישן די צוויי מעשות, די מעשה שהיה מיט מעשה שלא היה, זעען מיר אז ס'איז דא א פראבלעם אויף ביידע זייטן. מצד אחד, קומט א מענטש און זאגט ביסט נישט בסדר, איך בין נישט בסדר, ער איז זיך דן, ער איז זיך שופט, און ער ממש א א דזשאדזש, א שופט אויף זיך, צו זאגן איך בין נישט בסדר, און ס'קען זיין נישט גוט, ס'קען אנברענגען א מצב, אזוי ווי יענער מגיד האט אנגעברענגט דעם עולם דארטן אין בית מדרש, אז ער האלט שוין ביי גארנישט מאכן, איך בין סיי ווי סיי פארפאלן, איך סיי ווי סיי נישטא, מיין תורה איז סיי ווי סיי גארנישט, איך בין אזוי פארשמוצט און אזוי פארדרעקט, אז מיין לערנען איז נישט ווערד, מיין תורה איז נישט ווערד, איך בין מנודה לשמים, ס'איז נישט גארנישט מיט נישט. מצד שני, אויב א מענטש מאכט נישט קיין חשבון הנפש, און ער טראכט זיך נישט אריין וואו שטיי איך, וואו גיי איך, וואו בין איך, אז איך האב חסרונות, קען ער זיין אזוי ווי יענער וואס פאלט פון דאך און אלץ איז בסדר, אלץ איז אין ארדענונג, ביז דערווייל צען שטאק פון די ערד איז ער נאך אלץ גוט, ס'איז וואי, ס'איז אזוי געשמאק, ער פליעט ווי א פייגל, מורא'דיג געשמאק, אבער ער גייט דאך צוהאקט ווערן אין דער ערד אין א רגע, ס'איז אז זיין לעבן איז א געפערליכע סכנה. א מענטש קען נישט זיין אן קיין חשבון בכלל, וואו שטייט ער, וואו גייט ער, וואס גייט זיין, ס'איז נישט ביז דערווייל איז אלץ בסדר. וואו וואו איז דער דרך המלך? ווי דארף א מענטש לעבן? לאמיר זען וואס לערנט אונז אויס דער רבי ר' מיילעך אין נועם אלימלך די ערשטע שטיקל. זאגט ער שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. נראה לפרש על דרך דאיתא בגמרא, די גמרא אין ברכות ס"א זאגט, צדיקים יצר טוב שופטן, און רשעים יצר רע שופטן, בינונים זה וזה שופטן. פשט אין גמרא ווי רש"י זאגט דארטן, און סיי דער גאון אין ביאורי אגדות גייט מיט דער מהלך, און תניא אין פרק א' גייט מיט דער מהלך, אז צדיקים יצר טוב שופטם איז יצר טוב מנהיגם, דאס הייסט א צדיק איז איינער וואס זיין הארץ ציט זיך אויף גוטס, שלעכט רעדט נישט צו אים, ער האט ליב טון גוטע זאכן, טון מצוות, מידות טובות בין אדם למקום בין אדם לחבירו, און פארקערט שלעכטע זאכן רעדט נישט צו אים. רשעים, יצר רע שופטם, זאגט רש"י יצר רע מנהיגם, דער יצר הרע איז זייער פירער, ער פירט זיי, ער ער דער מנהיג זייערע, זיי שלעפן זיך נאך נאך אים, און ממילא זייער הארץ גייט אויף שלעכטע זאכן, זיי האבן ליב נישט קיין גוטע זאכן, און זיי האבן נישט קיין חיבור, זיי האבן נישט קיין connection צו תורה, צו קדושה און צו די אלע אנדערע זאכן. בינונים זה וזה שופטן, אמאל ציען זיי אויף די זייט אמאל ציען זיי אויף די זייט, מצד אחד האבן זיי ליב גוטע זאכן, מצוות, תורה, קדושה, תפילה, און מצד שני אמאל ציט זיי אנדערע זאכן אויכעט, און זיי ווארפן זיך פון דא צו דארטן, ס'איז יצר טוב שופטן מיט יצר רע שופטן. און די גמרא זאגט דארטן כגון אנן בינונים, אזוי הייבט זיך אן כידוע דער ספר התניא, צו וואס איז אונזער עבודה אלס בינונים. ס'הייסט, ס'דא א מענטש וואס מ'זאגט אז א צדיק, און צדיק מיינט אז ער האט געטון אסאך מצוות, דאס איז איין סארט צדיק, ס'דא רשע וואס האט געטון אסאך עבירות, און בינוני איז מחצה על מחצה אזוי ווי מ'זעט אין לשון הרמב"ם. דער תניא קומט אוועקשטעלן אז דער ספר, ספר של בינונים תניא, קומט נישט רעדן אויף א מענטש וואס האט געטון, די עסק דא איז נישט ארום וואס טוסטו און וואס טוסטו נישט, די שאלה איז וואו ציסטו זיך, וואס איז דיינע רצונות, דיינע תשוקות, דיינע חשקים, דיין desire, דיין. אוואו ווערסטו אנגעצונדן, אוואו איז דיין passion, יא ווי מ'רופט דאס אן, אוואו איז דיין געשמאק אין לעבן? און די שאלה איז גאר גאר א וויכטיגע שאלה, וואו שטיי איך, וואו גיי איך, וואו צי איך זיך? קען זיין א מענטש וואס בעצם ציט ער זיך אויף קדושה, און למעשה עבירות רעדט נישט צו אים, און בפועל טוט ער געפערליכע עבירות, בפועל איז ער א רשע, אין פנימיות איז ער א צדיק, און בפועל איז ער א רשע, עונש וועט ער קריגן געפערליך, נאך אסאך ערגער פון אנדערע, ווייל ער האט נישט קיין משיכה אויף רע און בכל זאת טוט ער רע. און פארקערט קען זיין א מענטש וואס בעצם בליבו איז ער א רשע, אין די פנימיות'דיגן זאך איז ער יצר רע שופטן, די רע שלעפט אים אויף א געפערליכע צורה, ער וויל טון עבירות, און ער האלט זיך איין. ער איז אין א מלחמה, ער ממש ער לאזט זיך נישט, און ער היט די אויגן, און ער היט די מויל, און ער היט די אויערן, און ער דאווענט יא, און ער לערנט יא, יעדן זאך מיט א פייערדיגע מלחמה. אזא איינער, ער איז א רשע ווייל יצר רע שופטן, אבער בפועל איז ער א צדיק גמור און שכר וועט ער קריגן אן אין לשער ואין לתאר דער שכר וואס ער וועט קריגן. בינוני מזה וזה שופטן דאס איז ער ציט זיך אויף דא ער ציט זיך אויף דארטן, קען זיין א בינוני האט קיינמאל נישט געטון קיין שום שלעכטע מעשה, נאר מצוות מיט קדושה, אבער עצם דעם וואס ער האט אין זיין הארצן א פלאץ, ער ציט זיך אויכעט אויף נישט קיין גוטע זאכן, דאס איז בינוני מזה וזה שופטן, ווייל ער האט די יצר רע שופטן. דאס איז די יסוד בעצם פון ספר התניא, ווייל תניא קומט אונז אויסלערנען נישט וואס צו טון, נאר דער ספר איז ווי ברענגט מען די הארץ אויף א ריכטיגן ארט? בסדר? נישט נאר די מעשים, די מעשים איז שוין א תוצאה, ווי שטעלט מען אוועק די הארץ אויפן ריכטיגן ארט? און דער גאון אין ביאור האגדות גייט אויכעט אויף דער מהלך, נישט אריינגיין אין דעם איצטער. דער רבי ר' מיילעך גייט דא אביסל אנדערש אין דער מהלך וואס ער שטעלט אוועק, און ער זאגט, ער טייטשט אנדערש די סוגיא, ער זאגט אזוי, יש לומר הפירוש, כי כן דרך הצדיקים, זאגט ער אז דער צדיק האט א יצר טוב שופטם. וואס איז א יצר טוב שופטם? זאגט שופט אלס אזוי ווי מ'טייטשט נישט נאר מנהיג, leader, איינער וואס פירט דיר, נאר א לשון judge, א שופט וואס ער איז דן, א דיין. יא זאגט ער איז דער יש להם מוכיח, ער זאגט תוכחה, ווער זאגט זיי די תוכחה? בקרבם, אינעווייניג אין זיי האבן זיי א יצר טוב, המוכיח אותם על כל מעשיהם אשר הם עושים, ער מוסר'ט זיי, האבן א יצר טוב וואס מוסר'ט זיי, מוכיח אותם על פניהם, ער ווייזט זיי אויף אז דו ביסט נישט בסדר, ומראה להם גם במעשיהם הטובים, פארשטייט זיך אויף עבירות, ווייזט זיי דער יצר טוב ביסט נישט בסדר דו האסט געטון א עבירה, אבער אפילו אין מעשים טובים וואס א איד טוט, דער צדיק האט א יצר טוב שופטם, האט א יצר אין זיך א יצר טוב וואס מוסר'ט אים און זאגט אים, דאס איז א מעשה טוב? האסט געהאט אזויפיל פניות, מיט אזויפיל נגיעות, מיט אזויפיל אינטערעסן, דו האסט האסט געטון קדושה? דיין גאנצע מחשבה איז נישט געווען אויפן ארט, ס'איז נישט געווען אן גענוג חיות, ס'איז נישט געווען גענוג פריש, ס'איז נישט געווען גענוג בשמחה, און א גאנצע צייט ווייזט אים דעם יצר טוב אז ער האט חסרונות אין וואס ער טוט. דאס איז יצר טוב שופטם, מוכיח אותם על פניהם ומראה להם גם במעשיהם הטובים, איך ש. חסרו, זענען מיט א חיסרון, נישט בשלימות, ולא עשאום כהלכתן כראוי לעשות להבורא יתעלה. דאס הייסט אזוי ווי תשובת רב סעדיה גאון, יא, וואס ער וואס ער האט געטון, שטייט, מען דערציילט אז רב סעדיה גאון האט פלעגט טון יעדן טאג תשובה אויף דעם וואס ער האט נישט גענוג געדינט דער באשעפער לפי וואס די הכרה, לפי די ידיעה וואס איז נתחדש געווארן היינט, און ער האט עס געלערנט פון עפעס א. אכסנאי וואס איז איינגעשטאנען ביי איינעם, און יענער האט נישט געוואוסט אז ער איז דער באוואוסטער רב סעדיה פיומי גאון, איז ער האט אים שטייט שיין מכבד געווען, גאנץ פיין, אבער שפעטער האט ער זיך דערוואוסט אז דאס איז רב סעדיה גאון איז ער געקומען בעטן מחילה, פרעגט אים וואס בעטסטו מחילה ביסט געווען זייער בסדר, זאגט ער יא, אבער איך האב נישט מכבד געווען גענוג ווי מען דארף מכבד זיין רב סעדיה גאון. האט רב סעדיה גאון גענומען מוסר פון דעם אז ער האט אויכעט יעדן טאג. טאג תשובה געטון אויף דעם וואס ער האט משיג געווען נאך א השגה אין אלוקות, נאך א השגה אין דעם הייליגן באשעפער, נאך א השגה אין דעם חסד פון באשעפער, אוי, איך האב נישט גענוג געדינט דעם באשעפער. און דערפאר צדיקים לעבן א גאנצע צייט יצר טוב שופטם צו ווייזן, צו זאגן, ניין, ס'איז נישט גענוג, ס'איז נישט גענוג, ס'איז נישט גענוג, מ'דארף זיין נאך בעסער און נאך בעסער און נאך בעסער. דאס איז איין מהלך וואס טאקע יצר טוב שופטן און ווייזט דעם מענטשן איז נישט גענוג. גראדע דער יסוד איז דא אין נועם אלימלך אין אסאך פלעצער סיי אין פרשת שלח סיי אין נאך פלעצער אין פרשת ציצית זאגט ער א גאנצע צייט בגדיהם זענען די בגידות זענען די זאכן וואס פעלט אונז זענען די זאכן וואס זענען נישט בסדר א מענטש זאל נישט זיין רואיג מיט זיך איך בין אין ארדענונג איך בין בסדר אלץ איז גוט ניין א גאנצע צייט זען די חסרונות פון זיך אבער דאס אליין דאס איז יצר טוב שופטן. רשעים האבן א אנדער זאך, וואס האבן זיי? ולא כן הרשעים כי נהפוך הוא. כשכל מעשיהם טובים בעיניהם, אלץ וואס זיי מאכן איז גוט. ער האט אמאל געטון א עוולה? ער איז בסדר גמור. ווי זאגט מען, קומסט צו צו א איד א צדיק און פרעגסט אים, זאג, איך האב געזען דו העלפסט דיין מאמע אזוי שיין, דיין מאמע האט געדארפט איינער זאל ארויסנעמען די מיסט פון שטוב און דו ביסט געלאפן און האסט ארויסגענומען די מיסט. זאגט ער, איך בין א צדיק? וואס הייסט? האסט נישט געזען די פנים וואס איך האב געמאכט? איך האב עס נישט געמאכט בשמחה מיט א גרויסע שמייכל, מיין מאמע האט מיך געבעטן ארויסנעמען די מיסט, האב איך ארויסגענומען, אבער עס איז געווען מיט א קוועטש, נישט אזוי דארף מען מקיים זיין כיבוד אם, איך, עס איז נישט געווען בסדר. קומסט צו צו א רשע וואס האט געשלאגן רחמנא ליצלן זיין מאמען, פרעגסט אים, וואס איז געשען וואס האסטו געשלאגן דיין מאמע? עס איז א איסור דאורייתא. זאגט ער, האסט נישט געכאפט וואס איז געשען? זי האט מיר געבעטן ארויסנעמען די מיסט. ס'הייבט זיך אן מיטן ארויסנעמען די מיסט, ווער ווייסט וואס גייט בעטן מארגן, הא? ער ער בסדר גמור, ער האלט אז ס'פעלט אים גארנישט, ער קען זיין דער ערגסטער רוצח און ער איז זיכער, וואס הייסט איך בין א גוטער מענטש, יענער פשוט האט אזוי געטון. די רשעים איז עולם דומה לפניהם כמישור, אלץ איז גלאט, אלץ איז בסדר, ער איז מסודר, ער האט געטון אלעס, ער איז מסודר, אלץ איז בסדר. זאגט ער יצר רע שופטן, דער יצר רע שופטן, וואס זאגט ער זיי? ער איז זיי שופט, ס'איז נישט אז ער לעבט אן קיין חשבון, ער מאכט א חשבון הנפש, און ביים חשבון הנפש קומט אויס אז ער איז דער גרעסטער צדיק, ער איז גלאט, אלע וואס ער האט גערודפ'ט, גע'הרג'עט, און דאס, זענען פשוט געווען, זיי זענען געווען שולדיג אין דעם, ער איז גלייך און גלאט, ער איז דער גרעסטער צדיק אויפן וועלט, קומט אים נאך רעשטע. ער גייט קריגן פון די קאפ פון די לויתן גייט ער קריגן, ער איז זיכער 100% אז אלס איז בסדר, דאס איז יצר רע שופטם וגם המעשים רעים שעשו מראה להם היצר הרע שטוב עשו, אבער ווייזט זיי די מעשים רעים זייערע, די שלעכטע זאכן זענען געווען גוט. וזהו יצר הרע שופטן. איצטער וואס איז מיט בינונים? בינונים זענען אויף א מצב זה וזה שופטן, כמו שאמר התנא כגון אנו בינונים, אונז דהיינו ש. זאגט ער, אנו בינונים איז נישט קיין חיסרון, זאגט ער, כגון אנו בינונים מיר דארפן זיין בינונים, א מענטש דארף זיך אוועקשטעלן אויף א אופן וואס ער האט ביידע מהלכים אין זיך, ער האט סיי דער מהלך פון יצר טוב שופטן, און סיי דער מהלך פון יצר רע שופטן, בינונים זה וזה שופטן כגון אנו בינונים דהיינו. שאדם צריך, ער דארף, להחזיק עצמו, זיך האלטן, בשני דרכים אלה, מצד אחד זאל דער מענטש האבן א כח להתווכח בקרבו תמיד על מעשיו, א גאנצע צייט זיך דינגען מיט זיך אויף די מעשים וואס איך האב געטון, נישט זיין צופרידן מיט דעם, שיהיה תמיד לנגד עיניו שהוא בעל חיסרון, א גאנצע צייט אוועקשטעלן, איך בין א בעל חיסרון, איך האב נישט געמאכט בשלימות, איך האב נישט געמאכט ווי ס'דארף צו זיין, נישט אזוי דארף איך אויסקוקן, די תפילה איז נישט גענוג, די תורה איז נישט גענוג, ס'איז נישט גענוג בכוונה, ס'איז נישט גענוג בשלימות, ס'איז נישט גענוג בשמחה, און א מענטש א גאנצע צייט נישט גענוג מיט אהבה ויראה ווי ס'דארף צו זיין, א מענטש א גאנצע צייט מיט מוסר פילן אז ער איז א בעל חיסרון שמחסר בעבודתו יתברך שמו, ואינו יוצא ידי חובתו בעשותו אחת ממצוות השם. און ווען א מענטש טוט א מצוה, נישט מיינען יא איך האב שוין יוצא געווען איך בין בסדר, נאר יבין וישכיל היטב אריינטראכטן און משכיל זיין און פארשטיין, ויחשוב שלא עשה ככל הצורך בצלילות וזכות כראוי, נישט גענוג ריין, נישט גענוג אויסגעאיידלט, נישט גענוג, די מצוה דארף זיין נאך מער און נאך מער און נאך מער, און א גאנצע צייט לעבן מיט דעם, כראוי להשם יתעלה. ויהיה שפל ונבזה בעיני עצמו, ממילא לעבט א מענטש מיט א ענווה, מיט א שפלות, מיט א, ער פילט זיך מבוזה, איך בין נישט, איך בין נישט, איך בין נישט ווי א איד דארף אויסקוקן, איך בין נישט ווי, איך טו נישט די מצוות ווי ס'דארף צו זיין, פון וואו איך בין געקומען, מיט אזא משפחה געוואקסן, מיט אזעלכע רעבעס, וואלט איך געדארפט בעסער זיין, וואלט איך געדארפט מקיים זיין געשמאקער, וואלט איך געדארפט זיין אין צדקה, אלע זאכן וואלט איך געדארפט אויסקוקן אנדערש, און פילן אז איך בין נישט בסדר. אבער דאס איז נאר איין צד, אך אף על פי כן לא יחזיק עצמו כרשע חס ושלום. ס'איז א בינונים. א מענטש דארף זיין א בינוני, זה וזה שופטם, נישט נאר א יצר טוב שופטם, און נישט נאר יצר רע שופטם. מצד שני א מענטש מוז האבן דעם צווייטן צד אויכעט, נישט זיך האלטן אז ס'איז א רשע חס ושלום, כאמרם זכרונם לברכה אל תהי רשע בפני עצמך די משנה אין אבות, און ווי די ראשונים טייטשן דארטן, ווען א מענטש זאגט פאר זיך איך בין א רשע, ממילא פאלט ער פון אלעס דינג, טוט ער שוין גארנישט, ער ווערט שוין מיואש, והטעם הוא כי אם חס ושלום יחזיק עצמו כרשע, אזי אין ליבו בקרבו, ער פארלירט די הארץ, ער פארלירט דעם חשק לעשות איזה מצוה, או תורה ותפילה, ואיזה עובדה כשרה וישרה, ער טוט שוין נישט קיין מצוות, ער טוט שוין נישט גארנישט, ער ווערט, יעדן גוטע זאך, ער האט שוין נישט קיין חשק צו טון, כי מתייאש עצמו, ער ווערט פארלארן אין זיך, באומרו שאין ראוי לזה, איך בין נישט ראוי צו טון די מצוות, מיינע מצוות זאלן נישט נתקבל ווערן, איך בין מנודה, איך בין נישט בסדר, סיי ווי סיי, ס'איז נישטא קיין שום סיכוי, ס'איז נישטא קיין chance, גארנישט, דער רבונו של עולם איז שוין מיואש פון מיר, און א מענטש איז מיואש פון זיך, פארלירט ער אלעסדינג, אין אבידה כאבידת קוראזש, ווי שטייט פון די רבי ר' בונים. און ממילא א מענטש פארלירט שוין די גאנצע חשק, פארלירט דעם רצון, ער ווערט פארלאשן אינגאנצן, רחמנא רחמנא ליצלן, א מענטש ווערט פארלאשן אינגאנצן, מתייאש עצמו ואומר שאין ראוי לזה, זאגט ער ובאמת איז דארף מען ביידע, צריך האדם להחזיק בשני המדרגות יחדיו יהיו תמים אצלו, א מענטש דארף האלטן ביידע, כאמרם זכרונו לברכה, בכל לבבך. בשני יצריך, ביצר טוב וביצר רע, די ריכטיגע וועג איז וכגון זה וכגון אנו בינונים, ובינונים זה וזה שופטן, האבן ביידע, מצד אחד טראכטן פאר זיך, ריכטיג, איך בין נישט בסדר, איך דארף זיין בעסער, און מצד שני, איך האב דאך יא געדאווענט, איך האב דאך יא געלערנט, און זיך פרייען מיט דעם. און ס'איז א שווערע און נס, ווייל ס'איז אלעמאל די מידת המשפט, יא, פון זיין רחמים בדין. האבן מצד אחד דעם כח הדעת ווי מען רופט דאס, צו האבן ביידע חלקים, מצד אחד כאפן און באמערקן די גוטע חלק און מצד שני זען דעם חיסרון אויכעט. די מידת החסד איז א התפשטות אן קיין גבול, ער גיט, ער שיסט, ער שפע, ער פאר אלעמען, אן קיין גבולות, אן באמערקן בכלל, אן טראכטן ס'קומט יא צו קומט נישט. מידת הדין איז גבורה, קומט דיר וועסטו קריגן, קומט דיר נישט וועסטו נישט קריגן, שכר עונש מדויק, ער צאלט ביים טאג אויפן צייט פונקט וויפיל מען דארף צאלן. מידת הרחמים, מידת התפארת, איז דער יופי פון דעם תפארת, די שיינקייט פון דעם תפארת איז, אז ער פירט זיך אויף א אופן פון רחמים בדין. איך ווייס אז ס'קומט דיר נישט, אבער אפילו הכי וועל איך דיך געבן. חסד, גיב איך אן צו קוקן וועמען איך גיב בכלל, קומט אים יא קומט אים נישט, גיב איך אן צו קוקן. רחמים בדין, רחמים איז בעצם איך ווייס אז ס'קומט דיר נישט, דאס הייסט די מידת הגבורה איז קיים, און אפילו הכי גיב איך דיר. און דאס איז בעצם דעת. ס'איז חכמה ובינה, ס'איז יא נצח הוד יסוד אלע, דער קו הדעת איז דער קו הרחמים, וואס איז בעצם ביידע כוחות צוזאמען און עס אוועקשטעלן. ס'איז אלעמאל כפול, ס'איז א שווערער קו, און דאס איז די עיקר עבודה אין לעבן, זיין די אלוקים הרואה אותי מעודי עד היום הזה, א גאנצע צייט יעדן רגע טרעפן די ריכטיגע זאך, און מי השילוח איז דא אויך וועגן דעם, ס'איז באמת א גרויסע עבודה ווי צו לעבן מיט דעת אויף א ריכטיגן אופן. דא זאגט אונז דער רבי ר' מלך, א מענטש דארף מצד אחד האבן א קול אין זיך א יצר טוב שופטו וואס זאגט דיר ביסט נישט גענוג בסדר, מעגסט זיין בעסער, און מצד שני א קול וואס זאגט אים ברוך השם האסט געטון, האסט געדאווענט, האסט זוכה געווען צו דאווענען, האסט זוכה געווען צו געבן צדקה, האסט זוכה געווען צו לערנען, האסט זוכה געווען זיך מחזק זיין, האסט זוכה געווען צו שמייכלען צו א איד און זאגן א גוט מארגן, האסט זוכה געווען, האלט זיך גרויס מיט דעם, פריי זיך מיט דעם, ביסט גוט, ביסט הייליג, ביסט א איד. האסט געטון א מצוה און ביידע קולות הערן. מען זאגט איבער פון אמרי אש, דער מאדזשיצער רבי, אז ער האט געזאגט אז א איד דארף האבן צוויי זייגערס, איין זייגער וואס ווייזט אים ס'איז שוין שפעט, הייל זיך הייל זיך ס'איז שוין שפעט, און א צווייטער זייגער וואס זאגט אים ס'איז נאך דא צייט, ס'איז נאך דא צייט, קענסט זיין רואיג. און א מענטש דארף לעבן א גאנצע צייט צווישן ביידע זייגערס, מצד אחד וויסן, נישט זיין א פוילער, אה ס'דא צייט, מ'קען חלומ'ען, מ'קען גיין שלאפן. ניין ניין ניין, ס'איז שפעט, מוזט ארבעטן, מוזט טון. און מצד שני, נישט א גאנצע צייט מיט דעם pressure, מיט דער לחץ, מיט דעם סטרעס, אז מ'גייט, מ'דארף מאכן. ס'דא צייט, מיט א רואיגקייט, וועסט קומען, וועסט אניאגן, וועסט מאכן. דאס הייסט ס'איז בעצם די אמת'ע יראה איז זיין מדויק, be in focus, יא, זיין מדויק וואס איך דארף מאכן און עס מאכן. מיט א רואיגקייט. און דאס איז למעשה א גרויסע אומנות צוקומען צו דעם, און דער דער זאגט דער רבי ר' מלך אז דאס איז מרומז אין פסוק וזהו שופטים ושוטרים תיתן לך, זאגט ער ס'איז צוויי זאכן ס'איז שופטים מיט שוטרים, זאגט ער זה רמז ליתן לך רמז לשני שופטים הנ"ל, זיי זענען סיי יצר הרע, דהיינו יצר טוב ויצר הרע, זאגט ער דער יצר טוב ווי הייסט ער? יצר טוב הייסט א שוטר. זאגט ער פארוואס? מכנה הכתוב ליצר טוב בלשון שוטרים, וואס איז א שוטר? א שוטר קומט און זאגט דיר איין זאך, זיי בסדר! ביסט נישט בסדר, זיי בעסער. איינער וואס פירט זיך בסדר און אלץ איז גוט, טרעפט נישט קיין שוטרים. ער קען אריבערגיין א גאנצן לעבן, ער האט קיינמאל נישט געטראפן קיין שוטר. ווען טרעפט מען א שוטר? ווען מ'איז נישט בסדר, און יעמאלטס שטעלט דיר אפ דעם שוטר, ריכטיג? פאסירט אמאל מ'פארט מיטן אוטא, און אינמיטן שטעלט ער דיר אפ די פאליציי, ביסט געפארן אזוי שיין, נעם א צוקערל. נישטא אזא זאך, ריכטיג? אז מ'שטעלט דיר אפ איז דאס פאר א רעפארט. מען גייט דיר גייט געבן א דוח, דאס גייט מען געבן, יא, ער גייט דיר געבן א קנס, זאלסט דארפן צאלן געלט, נישטא קיין אנדער זאך, איז זאגט ער, א שוטר, די גאנצע וועג זיינע איז ווייזן, דא ביסטו נישט בסדר, דא ביסטו נישט בסדר, דא ביסטו, איך האב דיך געכאפט, ביסט נישט בסדר. זאגט ער, און דערפאר שוטרים תתן לך, מצד אחד, מצד אחד דארפסטו האבן א שוטר, א יצר טוב, וואס כי כמו השוטר הרודה בעם לבלי עשות רע. ער שטייט אויף דיר זאלסט זיין בסדר, כמו כן היצר הטוב המוכיח ומייסר לאדם בשבט פיו ומראה לו מה שחיסר בעבודתו, ער ווייזט דיר דא ביסטו נישט בסדר, און דערפאר דארף מען האבן דער שוטר, און מצד שני דארף מען האבן אויכעט דעם שופט, וואס דער שופט איז די אנדערע אפשרות וואס שופטים ושוטרים תתן לך, שופט איז דער חלק הטוב וואס ווייזט דיר דעם חלק הטוב, און דעם שוטר איז דער כנגד וואס ווייזט דיר אז דו ביסט נישט בסדר און דארפסט זיין בסדר. דאס איז תיכף שופטים ושוטרים תתן לך. יא, מ'קען אפשר מדייק זיין דעם סדר אז אין שופטים הייבט מען אן מיט זען דעם גוטן חלק, און פון דעם קומט דער אויכעט און מ'מעג זיין בעסער. און ס'איז ריכטיג אויכעט ווען מ'רעדט מוסר פאר אנדערע און מ'רעדט מוסר פאר זיך אויכעט, אנהייבן ברוך השם אין דעם נושא, ברוך השם איך האב זוכה געווען צו ליגן תפילין, ברוך השם איך האב זוכה געווען צו דאווענען, ברוך השם איך האב זוכה געווען לערנען, ברוך השם איך האב זוכה געווען צו מאכן א מצוה, מאכן א צדקה, מאכן א חסד, מאכן יעדן מצוה וואס איך האב געטון, און איך פריי זיך מיט דעם, און שפעטער, אבער אין די מצוה וואס איך האב געטון, מען קען זיין בעסער, מען קען זיין נאך בעסער, מען קען זיין נאך הייליגער, און נאך מער מיט טהרת הלב, און מען קען אנקומען צו גרעסערע מדריגות, און אזוי מיט ביידע זאכן צוזאמען, אנהייבן מיט שופטים און אנקומען צו שוטרים, און דאס זאגט ער, בכל שעריך אין אלע מצוות און אלע קדושות און אלץ וואס א מענטש טוט, דארף מען אריינלייגן דעם כח פון שופטים ושוטרים. אינטערעסאנט, ס'דא פון דעם פריערדיגע בעלזער רב, רבי יששכר דוב, זאגט ער מהרי"ד, יא, זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך סוף פרשה. סוף פרשה האבן מיר ווי מ'גייט ארויס אויפן פראנט, מ'גייט ארויס אויף א מלחמה, א אידישע מלחמה, איז קומט די שוטר, יא, ועמדו השוטרים ודיברו אל העם, און ער זאגט מי אשר בנה בית ולא חנכו, זאל אהיים גיין, דער וואס ארש אשה ולא לקחה, זאל אהיים גיין, נטע כרם ולא חיללו, זאל אהיים גיין, און שפעטער זאגט ער אזוי, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, וואס איז ירא ורך הלבב? איינער וואס האט מורא, זאגן חז"ל, ירא מעבירה שבידו, איינער וואס האט אפילו גערעדט צווישן. ישתבח מיט קדיש, איינער וואס האט גערעדט ישתבח מיט יוצר, איינער וואס האט גערעדט צווישן תפילין של יד און תפילין של ראש, זאל אהיים גיין, זאל נישט זיין דא, ער איז נישט גענוג, ער איז נישט ראוי צו זיין עומד במערכי המלחמה, צו פירן א מלחמה לכבוד השם, דאס איז די מלחמות וואס מיר רעדן דא, מלחמת מצוה אפילו ס'איז א מחלוקת ראשונים, מלחמת מצוה צו מלחמת הרשות, אבער בסדר נישט אריינגיין אין רמב"ן, אבער אבער ס'איז א מלחמה פון רבונו של עולם, פון כלל ישראל אויף די ריכטיגע צורה. דארפסטו זיין אויסגעהאלטן, דארפסטו זיין ריין אינגאנצן, און האסטו אפילו גערעדט צווישן תפילין של יד תפילין של ראש, אהיים גיין. בסדר, בלייבט איבער די וואס גייען אויפן פראנט, קומט דער כהן און הייבט אן רעדן, דער כהן משוח מלחמה און הייבט אן רעדן צו כלל ישראל, וואס זאגט ער זיי, שמע ישראל אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם אל ירך לבבכם, זאגט רש"י, וואס עפעס הייבט ער אן מיט די ווערטער שמע ישראל? זאגט ער, קומט ער און ער זאגט צו זיי, זאלט איר וויסן, אפילו איר האט נאר דעם זכות פון זאגן שמע ישראל, שחרית וערבית צוויי מאל א טאג מיחד עם שמו פעמיים באהבה, איז שוין גענוג צו געווינען די מלחמה. רגע, דאס איז נישט קיין סתירה צו וואס דער שוטר האט געזאגט? דער שוטר האט געזאגט אז איינער האט אפילו גערעדט צווישן תפילין של יד תפילין של ראש ישתבח מיט יוצר אהיים גיין, און לא ימס את לבב אחיו כלבבו איז א ירא ורך הלבב האט נישט קיין רעכט. ומצד שני קומט דער כהן און ער זאגט אפילו שמע ישראל אליין איז שוין גענוג. רגע, זאגט רבי יששכר דוב בעלזער, זאגט ער, מען דארף האבן ביידע, מען דארף מצד אחד דעם שוטר וואס זאגט דיר מען דארף זיין 100%, מען דארף זיין בעסער און בעסער, און מצד שני דער כהן וואס איז מחזק דעם מענטשן און זאגט אים זאלסט וויסן, עצם דעם וואס דו זאגסט שמע ישראל איז שוין אזא ריזיגע זאך, אזא הייליגע זאך, דער רבונו של עולם וועט דיר שוין געבן א ריזיגע הצלחה צו געווינען די גאנצע מלחמה נאר ווייל דו האסט געזאגט שמע ישראל, דאס אליין איז גענוג. און אינטערעסאנט אז דארטן אויכעט דעם שוטר איז דער יצר טוב וואס קומט זאגן ביסט נישט גענוג בסדר, זיי בעסער, דו מעגסט זיין בעסער, אפילו גערעדט דא איז שוין נישט גוט. און מצד שני דער כהן וואס קומט מחזק זיין, דאס איז ביי אונז אנהייב פרשה אין די לשון פון דער רבי ר' מיילעך דעם שופט וואס קומט דיר זאגן ביסט בסדר. האסט געטון, און זייער גוט אז דו האסט געטון, הייסט עס אז מען דארף עס האבן סיי אין אנהייב שופטים ושוטרים, און סיי נאכן שוטר נאכאמאל לערנען דעם כהן. אנהייבן מיט חיזוק, ממשיך זיין מיט התעוררות, און ווייטער גיין אויף חיזוק, ביז מ'וועט זיין בינונים זה וזה שופטים אויף א ריכטיגער אופן, און זיין בעזר השם צדיקים גמורים, דער רבונו של עולם וועט אונז מזכה זיין און העלפן.